Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Ti ena kongre Lalians Lepep dan Nouvel Frans ek Gran Bwa. Premie Minis ek lider Lalians inn koz lor akonplisman so gouvernman. Linn osi dir ki lopozision prinsipal pa ankor prezant so program. Laverite pou touzour trionfe lor mansonz, deklarasion Premie Minis dan fet Divali ki ti organize par All Vaishya Parivar Federation. Pravind Kumar Jugnauth inn osi met angard bann seki pe anvi met dezord dan pei. Bann biro kart idantite dan Moris ek Rodrig pe ouver pli tar ki labitid ek osi dan wikenn. Seki pena kart idantite, zot pou kapav fer inskripsion ziska le 6 novam, pou eleksion le 10 novam. Ek deor, tanpet Trami ki pe tap lor Filipinn inn fer 100 mor, boukou bann dimoun inn bloke akoz bann inondasion ek bann sovter pe port asistans. Ti ena kongre Lalians Lepep dan Nouvel Frans ek dan Gran Bwa azordi dimans. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor bann akonplisman ek lor bann inisiativ de so gouvernman pou amelior kalite lavi tou bann sitwayin, depi pli zenn ziska pli aze. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn osi dir ki ziska azordi, lopozision prinsipal pa ankor prezant so program elektoral. Lanbians ti elektrik dan Nouvel Frans azordi gramatin. Bann partizan Lalians Lepep finn rasanble zot pou enn kongre. Bann sinpatizan finn salerezman akeyir Premie Minis dan sirkonskripsion nimero 11. Premie Minis ki lider Lalians Lepep finn pran laparol ek finn rapel piblik bann mezir sosial ki deza an viger pou soulaz lapopilasion fas a enn os to inflasion. Bann travayer, zot pou rapel ki manier zot ti pe gagn pli boukou difikilte pou fer fas avek kou de lavi. Me nou, nou gouvernman, sak lane depi 2015, nou'nn touzour donn travayer konpansasion salaryal plis ki to dinflasion. Ti ena enn lane sou gouvernman travayis, zot ti donn 135 roupi konpansasion a bann travayer. Nou gete 2024. Minimem nou'nn donn konpansasion 1500 roupi e maximem 2000 roupi. Dan prosin manda, bann fami ki pena lemwayin, nou pou donn zot koneksion a linternet kado. Me bann dimoun ki zot pa kalifie zot, e ki zot, zot bizin peye. Prosin manda, nou bes pri la par 25 %. Bann vev ek bann vef, alavenir, zot pou osi gagn transpor gratwi. Me osi par metro. Ou pe trouv program? Nou, get kan nou'nn fini tir program nou. Panik laba, panik. Pa pe kapav tir program. Plizier intervenan finn egalman pran laparol lor de sa rasanbleman dan Nouvel Frans la, parmi trwa kandida de la sirkonskripsion, Mahen Seeruttun, Kalpana Koonjusha ek Randhir Manik. Zot finn met laksan, ant ot, lor bilan di gouvernman sortan. Mem efervesans dan Gran Bwa azordi gramatin. De son arive, Premie Minis finn akeyir par enn ovasion. Pravind Kumar Jugnauth finn pas an revi bann proze ki finn realize par so gouvernman ek bann mezir ki finn anonse dan manifes elektoral de Lalians Lepep. Premie Minis finn egalman koz lor logmantasion konsiderab de pansion ki so gouvernman finn akorde depi 2014. Nou, nou'nn fer trin vinn enn realite dan sa pei la. Nou fier sa devlopman la, enn devlopman modern. E la nou pe travay pou nou etann sa rezo la, li pou sorti depi Curepipe Santral, li pou vinn ziska La Vigie. E alavenir, li pou sorti La Vigie, li pou vinn dan lesid de nou pei. Aster, nou konpare lor pansion pou nou bann gran dimoun. An 2005, 2200 an 2005. 2014, 10 bann avek Ramgoolam, linn vinn 3623 roupi. Nou, kan nou pran 3623 roupi, linn vinn zordi 14 000, 15 000, 16 500 roupi. E pa bliye, samem Ramgoolam ek Bérenger, zot ti dir ou ki pansion pa pou kapav done. Egalman prezan, lider Mouvman Liberater, Ivan Collendavelloo. Lalians Sanzman, se enn danze pou nou pei. Lalians Sanzman, se enn danze pou nou fami. Bann kandida sirkonskripsion nimero 13, Renganaden Padayachy, Kailesh Jagutpal ek Parwez Noorulla finn osi pran laparol lor de sa rasanbleman la. Nimero 13, dir enn, de, trwa. Vote, vote, ki bizin vote. Vote, vote, ki bizin vote. Lil Moris pe viv anpe, Lil Moris pe respire. Vote, vote, ki bizin vote. Vote, vote, ki bizin vote. Lalians Lepep nou pou vote. Vote, vote, ki bizin vote. Vote, vote, ki bizin vote. Lalians Lepep nou pou vote. Laverite pou touzour trionfe lor mansonz, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir yer dan selebrasion fet Divali par All Vaish Parivar Federation dan Rivier di Ranpar. Pravind Kumar Jugnauth inn osi met angard bann seki pe anvi met dezord dan pei. De trwa zour avan selebrasion fet lalimier, All Vaish Parivar Federation ti organiz enn Divali Mahotsav dan Rivier di Ranpar yer. Sa selebrasion la finn deroul an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Li finn notaman revinn lor sinbolism Divali ki reprezant viktwar lalimier. Pravind Kumar Jugnauth dir ki li inspire par lavi Bondie Ram e ki li travay dan lintere pei. Ena dimoun ki pe dir ou fer li konfians. Me selman, pena argiman. Pena argiman. Pa kapav konpare avek travay ki nou finn fer, rezilta ki nou pe done. Alor ki pe fer? Pe fer bann konplo, pe al maniganse, pe al fabrike. Mwa, mo kapav dir zot, mo kone ki apel laverite, se langaz ki mo finn touzour koze, e mo kone ki mansonz, fabrikasion, kouma Divali inn ansegn nou, zame pou kapav trionfe lor laverite. Laverite pou toultan trionfe. Premie Minis finn azoute par ayer ki li touzour tenir enn langaz rasanbler pou konsolid linite nasional. Mo'nn touzour tenir enn langaz pou kontigne konsolid linite nasional. Biento, donk, pou ena enn swa inportan pou fer. E swa la, ou kone, swa la, li ant de dimoun, sa. Ena mwa ki devan zot, ki zot konn mwa, mo pa bizin koze lor mwa, zot konn mo parkour, e zot inn trouve osi ki mo enn dimoun de parol. Kan mo dir kiksoz, mo fer. Lot kote, nou ena enn dimoun ki reprezant ladekadans avan tou. Li reprezant limoralite. Konparezon bien inportan. E lerla ou fer ou swa. De so kote, prezidan All Vaish Parivar Federation finn evok larmoni ki ena dan Moris. Nou, nou pe dir nou Premie Minis, nou ar li, nou bizin enn Premie Minis kouma Pravind Jugnauth, ki kapav amenn sa pei la bien, nou kapav res an armoni. Premie Minis ti osi prosed a lansman liv Sanskrit for All, ki ti ekrir par prezidan Sanskrit Speaking Union, Kessen Budhoo. Increased almost tenfold. Enn tipe pli tar dan lasware, Pravind Kumar Jugnauth ti avek bann abitan Providence pou asiste a enn spektak kiltirel organize par Konsey Distrik Moka dan kad Divali. Linion Reform ti rasanble so bann partizan dan Beau Bassin azordi pou so premie meeting de kanpagn pou bann eleksion zeneral. Bann diferan kandida de sa lalians la inn pran laparol. Zot inn koz lor bann reform ki zot pe propoze dan zot program. Zot inn osi koz lor bann ekipman de sirveyans telefonik dan Moris. Dan Beau Bassin, bann elekter sirkonskripsion nimero 20 Beau Bassin Petite Rivière finn reyni pou enn meeting rezional ki'nn koumanse 10h30. Pandan sa meeting la, Roshi Bhadain finn prezant 15 reform, parmi lakel li finn sit bann propozision ki an relasion avek TVA, carer's allowance, diferan tip pansion ek depenalizasion kanabis, me ki limite a enn konsomasion dan lakaz kot ou. Azordi, Ramgoolam ek Parti Travayis, li pe benefisie Misie Moustass. Zordi, pa zis nou, poz tou dimoun la nimero 20 la. Kan ou tann trouv Rajesh asize laba lor Vandermeersch, al dimann li enn kestion. Pe bay Rajesh, kouma ou'nn dakor pou mars ar Sherry Singh ou? Kouma Rajesh Bhagwan ki'nn poz tou sa kestion parlmanter la lor Sherry Singh, Telecom, Air Mauritius, tou seki'nn deroule, zafer kwiv. Zordi ou dir mwa, Rajesh Bhagwan pe dan enn lalians e Sherry Singh pe al dan tou zot bann meeting. Si Ramgoolam zordi pe servi Misie Moustass pou li regagn pouvwar, mazine, li'nn aksepte kraz sa pei la net. Finn ena plizier orater pandan meeting Linion Reform, kouma bann kandida sirkonskripsion Riyad Subrathie ek Geraldine Geffroy, e finn ena osi Rama Valayden ek Nando Bodha. Linion Reform finn anons ki li pou devwal leres so program elektoral pandan so prosin rasanbleman. Nou pran direksion Rodrig aster la, Lalians Liberasion inn fer so deziem meeting yer dan kad eleksion zeneral, enn meeting ki inn fer dan Grande Montagne, plizier bann orater inn pran parol. Marie-Thérèse Claire inn asir prezidans sa meeting Lalians Liberasion la dan rezion Est. Nathaniel Capdor inn premie dimoun ki'nn adres li a bann partizan reini. Ludmille Alas, sekreter PMSD Rodrig, inn pran laparol par laswit pou soulign linplikasion dezot parti osin Lalians Liberasion. Nou swazir pou res dan Lalians. E zordi, nou la avek Lalians, PMSD Rodrig, li dan Lalians, nou rasir zot. Zach Edouard, ki pe prezant li pou lapremier fwa sa bann eleksion la, inn koz lor bann diferan proze danvergir ki pou ena dan Rodrig. Dapre li, lagrandisman laeropor Plaine Corail pou permet Rodrig pran enn tournan ekonomik. Sa laeropor la, li pa zis pou amenn de trwa touris dan Rodrig, enn ta devlopman pou ena avek sa laeropor la. Kan ou ena enn gran laeropor, bann gro avion vini, enn ta progre, ou kapav, ou lexportasion al par avion. So kolistier inn osi soulign linportans kontinite dan bann proze. Janet Henriette Manan estime ki li neseser pou swiv lor lavwa devlopman ekonomik. Nou pa pe propoz zis bann ti proze, kouma ti abitie dir, ti proze, ti proze. Non. Nou pe get gran, nou pe get lwin, e se sa ki Rodrige bizin. Parski nou pa kapav toultan pe viv zis dan ti isi, ti laba. Nou bizin viv avek nou letan. Trwa leaders Lalians Liberasion inn tour a tour pran laparol pou klor sa meeting la. Louis-Ange Perrine inn met laksan lor bann proze ki'nn inisie dan larezion, alor ki Johnson Roussy inn atard li lor dosie edikatif. François Grandcourt, de so kote, inn interes li a dosie lanvironnman ek li'nn koz lor delokalizasion depotwar Roche Bon Dieu. Pou eleksion zeneral le 10 novam, Mauritius National Identity Card inn pran bann dispozision spesial pou ki bann dimoun gagn zot kart idantite pli vit. Trwa biro MNIC dan Moris ek enn dan Rodrig pou res ouver ziska tar, e sa pou ziska le 8 novam. Zordi gramatin, sant Mauritius National Identity Card dan Rose-Hill finn ouver a 9 er. Se enn dispozision spesial ki finn met anplas pou bann sitwayin dan Moris ek Rodrig, pou ki zot kapav gagn zot kart idantite nasional avan eleksion zeneral le 10 novam. Seki fer ki trwa sant MNIC atraver Moris ek seki Rodrig pou ouver 9 er ziska 6 er tanto lezour de semenn, 9 er ziska 4 er tanto bann samdi ek 9 er a midi bann dimans ek zour konze piblik. pou ki kapav livre bann kart a bann elekter opli tar le 8 novam. Le bureau du commissaire électoral inn fer bann aranzman spesio avek la NIC Unit pou ouver dan lezer siplemanter pou fasilite laplikasion de kart didantite. Nou ena kat sant, a Rose-Hill, a Port-Louis, a Flacq e a Port Mathurin. Dabitid, li pran 7 zour, me la, avan lezeleksion zeneral, nou pe fer nou mie pou donn bann dimoun zot kart pli vit posib. A noter ke le 6 novembre va être le dernier jour pour l'application, sirtou pou bann personn ki pou servi zot kart pou lezeleksion. Pou bann sitwayin, sa fasilite la bien pratik, sirtou pandan wikenn. Mo trouv li formidab parski sa permet mwa pa bizin demann enn permision ouswa pran enn konze pou vinn tir mo kart didantite. Li pran ou boukou letan? Non, li pa pran mwa boukou letan. Mo trouv li pli fasil pou mwa dan dimans. Mo'nn al stasion, mo'nn donn enn statement ki mo'nn perdi sa, li donn mwa enn papie. Apre mo'nn retourne, mo'nn vinn fer kart la. Bizin kone ki le 10 novam, enn elekter pou kapav servi zis so kart idantite ou so paspor kouma pies idantite kan li pe al vote. Bann fotokopi kart idantite ek paspor, bann scan ou foto nimerik lor telefonn portab oubien mobile ID pa pou aksepte kouma enn pies idantite. Bann memo de lapolis ki pe deklare ki zot pies idantite finn perdi pa pou valid. Le 8 novam, bann sant MNIC pou opere sirtou pou livre bann nouvo kart idantite. E nou mark enn poz piblisiter. Pou ou kapav vote dan eleksion zeneral 10 novam, ou pou bizin prezant dan ou biro de vot ou kart idantite nasional oubien ou paspor. Komision elektoral pou aksepte zis enn ant sa de pies idantite la. Bann biro vot pa pou aksepte fotokopi kart idantite ou fotokopi paspor, zimaz scan, foto nimerik lor portab oubien mobile ID. Memo lapolis ki dir ki ou'nn perdi ou pies idantite, sa osi pa pou aksepte. National Identity Card Centres dan Moris ek Rodrig inn pran dispozision spesial pou permet bann sitwayin ki pena kart idantite gagn enn pli vit posib. Pou ou kapav gagn ou kart idantite avan eleksion, ou bizin fer ou aplikasion opli tar le 6 novam. Le 8 novam, bann NIC Centres pou ouver prinsipalman pou livre kart. Biro MNIC dan Rose-Hill, Flacq, Port-Louis pou ouver de 9er a 6er tanto pandan lasemenn, de 9er a 4er tanto dan samdi e de 9er a midi dan konze piblik ek dimans. Dan Rodrig, ou bizin fer ou demann dan biro leta sivil Port Mathurin. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Dan bann nouvel deor, avek pasaz tanpet tropikal Trami, bilan inn ogmante dan Filipinn, omwin 100 dimoun inn mor. Bann sovter pe rod bann dimoun ki inn perdi dan bann inondasion ki inn koze par bann gro lapli. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la. Selon stasion meteo Vacoas, enn kouran der leze ek plito imid pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, apre bann ti lapli dan lesid ek lor plato santral, ek aswar letan pou korek. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral e ant 21 ek 23 degre dan bann rezion kotier. Letan pou ansoleye demin gramatin, me dan lapremidi, divan pou favoriz bann devlopman niaze dan lwes ek lor plato santral. Divan pou soufle depi nor-es lor 15 kilomet er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met. Mare ot 22h45 ek demin 11h33, mare bas 17h25 ek demin 5h13. Soley pou leve demin a 5h29. Nou'nn finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.